Lihat kue-kue itu, Robin. Apa kau lapar? Apa kau akan memakan salah satunya? Tidak, Robin. Jangan makan semuanya bersamaan. Kenapa kau melakukan itu? Sekarang kau akan cegukan. Ayolah, Robin. Jangan memperumit keadaan. Lihat kan, Robin. Hanya cegukan. Prince memang suka drama. Minum air pasti akan membantumu. Ups. Oh tidak, sekarang Snow White cegukan juga. Beast, kau harus membantu Robin dan Snow White. Mereka cegukan. Apa yang sedang dilakukan Beast? Ditakut-takuti? Ide bagus. Kau terlihat sangat gemas, Beast. Oh tidak, ada korban cegukan lainnya. Teman-temanmu memiliki cegukan yang menular, Alice. Mereka butuh bantuanmu. Laba-laba. Tunggu. Itu bukan laba-laba asli, tapi mainan. Itu sungguhan. Itu sungguhan. Kau iseng sekali, Alice. Hei, sepertinya berfungsi. Tidak ada lagi cegukan. Yeay, laba-laba tadi menyembuhkan kalian. Jangan lagi. Selamat ulang tahun, Alice. Buat permohonan. Tunggu, Beast dan Rapunzel ingin menyanyikanmu suatu lagu. Cara yang keren untuk memulai pestanya. Sekarang kau bisa tiup lilinnya. Wow, kado yang besar, Beast. Ada lagi. Akhirnya, sepertinya kadomu baru saja kabur, Alice. Yeay, waktunya face painting. Kau terlihat sangat gemas, Alice. Pinata, asyik sekali. Balon ulang tahun, keren sekali. Oh. Kacau sekali. Tunggu. Apa yang sedang kau lihat, Alice? Yeay, kuemu selamat. Itu adalah lilin magic, tidak akan mati jika ditiup. Ayo teman-teman, waktunya belanja. Ada apa, Rapunzel? Apa kau mau sesuatu yang lain? Wow, permennya banyak sekali. Little Mermaid benar, kau butuh makanan yang lebih sehat. Nah, lebih baik. Apa kau haus setelah banyak makan permen? Tepat apa yang kau butuhkan. Oh tidak, botolnya rusak.
Sepertinya kau harus membersihkan itu. Hei! Satu hal lagi yang harus dibeli. Kau bisa menjaga troli saat ia mengambilnya, Rapunzel. Hati-hati, kelihatannya berbahaya. Oh. Phew, hampir saja. Oh tidak, berantakan sekali. Sepertinya kau dalam masalah, Rapunzel. Sepertinya tidak akan cukup. Kau harus membersihkan ini semua. Oh wow, Alice akhirnya siap untuk mencoba perusahaan itu. Belle tidak terlihat begitu terkesan. Apa kau mau memakai perosotannya juga, Bis? Wow, tadi keren sekali Sleeping Beauty. Apa kau yakin ingin mencobanya, Bis? Kelihatannya sedikit berbahaya. Ayolah, kau bisa melakukan ini. Apa kau pikir kau bisa melakukan hal seperti itu? Hore! Mungkin mereka menunggu sesuatu yang lebih beresiko. Lihat, Bis. Belle senang kau tak perlu melakukan hal yang membahayakan. Wow, kau merakitnya sendirian, Belle. Kau harus mengambil perhatiannya, Snow White. Ya, kedengarannya bagus. Oh, wow. Belle benar-benar maksimal. Kau harus berusaha penuh, Snow White. Apel karamel, ide yang bagus. Kelihatannya sangat enak. Wow, sepertinya seru. Oh, oh tidak. Kelihatannya itu rusak. Kalian berdua bisa menggunakan milik Snow White. Iya kan?
Berbagi bersama teman itu lebih asik. Semuanya siap untuk smoothie sekalian, teman-teman. Apa kamu sudah memilih bahan-bahanmu, Rapunzel? Lemon. Artinya smoothiemu akan menjadi kuning. Kerja bagus. Oke, giliran Belle sekarang. Wow, biru dan merah juga. Aku ingin tahu seperti apa smoothie ini nantinya. Ungu, dan itu terlihat sangat enak. Enak. Oh, hai Bis. Apakah kamu membuat smoothie juga? Menurutku itu bukan ide yang bagus, Bis. Tunggu, itu bukan buah. Aduh, hentikan. Tidak, itu sangat tidak sehat. Tunggu, Bis. Itu coklat. Itu tidak enak sama sekali. Oh, aku tidak bisa melihat. Tidak apa-apa, Bis. Tidak seburuk itu. Bagaimana kalau mereka membantumu? Ayo, kita buat smoothie spesial yang sehat bersama. Jeruk, beberapa anggur ungu, jauh lebih baik. Ini akan menjadi smoothie yang paling berwarna. Sekarang kita lihat hasilnya. Smoothie pelangi. Itu luar biasa. Tapi kita tetap perlu mencobanya, kan? Ayo kita lihat apa rasanya seenak kelihatannya. Bersulang. Itu enak ya. Sepertinya smoothie pelangi sukses. Meniup gelembung itu seru sekali. Apakah itu tongkat sihirnya Snow Queen, teman-teman? Kau yakin tahu cara menggunakan sihir? Wow, gelembungnya besar sekali, Rapunzel. Kita harus menyelamatkannya. Sepertinya kita harus mencoba cara lain.
Apakah ada yang punya ide? Betul, sihir akan membuat gelembungnya pecah. Oh tidak, bis terbang. Sepertinya Snow Queen ingin tongkat sihirnya kembali. Gelembungnya pecah. Kerja yang bagus, kau menyelamatkan Beast. Tapi kalian berdua harus belajar untuk lebih bertanggung jawab ya. Iu, mulutmu bau, Bis. Sepertinya Belle ingin kamu pergi ke dokter gigi. Menurutku, dia tidak akan pergi. Tunggu. Kemana kamu mau pergi? Sepertinya tidak ada jalan keluar. Lihat, Bis, itu tidak menakutkan. Jangan khawatir, Bis. Wolf akan merawat gigimu. Nanti pada akhirnya tidak ada dokter gigi lagi untuk kamu. Hati-hati, Alice. Makan terlalu banyak permen tidak baik untukmu. Oh tidak. Semua gula itu membuat Alice menggila. Oh tunggu. Apa itu tadi? Wow, sungguh piramid pop it yang sangat keren, Snow Queen. Aku yakin Alice tidak melakukannya dengan sengaja. Gulanya memberimu terlalu banyak energi, Alice. Au, apa kau baik-baik saja, Bis? Oh, apa kau pikir ini ulah Alice lagi, Bis? Hati-hati teman-teman, ruang di sini tidak terlalu besar. Seseorang butuh energi lebih banyak. Hore! Cupcake untuk semua orang.
Oh, lihat. Robot putri salju telah memanggang sesuatu. Oh. Sepertinya robot putri salju agak cemburu. Sentuhan terakhir untuk kue yang enak. Apa yang kamu rencanakan, robot putri salju? Oh, tidak. Itu akan membuat kuenya pedas. Sepertinya kamu tertangkap basah. Oh, aduh. Keseimbangan yang bagus, robot putri salju. Wow, itu sangat keren. Oh tidak, lari. Oh tidak, dia menangkapmu. Hore, robot putri salju kembali normal. Wow, Putri Tidur dan Alice sedang berpesta. Sepertinya waktu pesta sudah habis, teman-teman. Saatnya membersihkan dengan Ratu Salju. Oh, Alice merencanakan sesuatu. Dia mengambil tongkat Ratu Salju. Apa yang akan kamu lakukan dengan itu? Badan kamu menyusut. Tentu saja. Menjadi sangat kecil, Ratu Salju tidak akan tahu kamu ada di mana. Sepertinya menyenangkan. Itu akan meninggalkan bekas. Ayo teman-teman, tinggalkan Ratu Salju sendirian. Ini menyenangkan teman-teman, tapi bukankah sudah waktunya untuk kembali normal? Oh tidak, mesin vakum. Lari teman-teman, lari. Hampir saja. Ah, seekor laba-laba. Betul sekali. Ratu Salju dapat membantu kamu kembali normal. Kamu terlalu kecil. Kamu harus datang dengan sesuatu. Ayo Ratu Salju, kamu bisa melakukannya. Yeay, kamu berhasil.
Mungkin kamu melakukannya terlalu baik. Ini berantakan. Tolong Ratu Salju, akhiri ini. Bagus sekali. Tapi ruang tamunya berantakan. Benar, Ratu Salju. Kamu harus istirahat setelah seharian bekerja. Dan inilah akibatnya kalau kamu bermain curang. Sleeping Beauty, kau bahkan tidak bisa membuka matamu. Sepertinya memang waktunya tidur, Aurora. Pemikiran yang bagus, Aurora. Siapa tahu kau haus saat malam. Di sampingmu, Glary Fairy. Istirahat, Aurora. Tidak bisa tidur ya? Kacang, kau kan tidak suka makan di kasur. Sekarang semuanya sempurna. Kau punya air minum, bantal, dan bonekamu. Selamat malam, Aurora. Suara itu datangnya dari kamarnya Little Mermaid. Wow, kau dan Glub-Glub punya gerakan yang bagus. Siapa yang datang malam-malam begini, Coral? Silakan masuk. Ada apa, Aurora? Ups, terlalu larut untuk mendengarkan musik. Maaf. Akhirnya, sunyi. Little Mermaid, lagi-lagi. Menghitung loncatannya Glub-Glub membantumu tertidur kan, Coral? Tidak ada suara, tidak ada musik, tidak ada berhitung. Lebih baik 3 kali keberuntungan. Apa itu? Wah, kalau begitu, ritme yang bagus. Siap untuk pergi belanja? Kau hanya boleh beli yang ada di catatannya Belle Beast. Oh, kelihatannya Belle sangat marah. Kau tak bisa membeli semuanya, Beast. Wow. Seseorang harus membersihkan kekacauan ini. Hore, es krim.
krimnya enak sekali. Oh, kamu tidak punya uang. Bagaimana kamu akan mau bayar es krimnya, Putri Salju? Menurutku Putri Salju tidak mau menukarnya dengan tongkat ajaibmu. Wow, kamu mengubahnya menjadi emas. Batu emas itu sangat berkilau. Oh tidak, Alice mencuri tongkat sihirmu. Oh. Wow, cupcake ini terlihat enak. Tapi itu bukan milikmu, Alice. Oh tidak, Alice. Sekarang ovennya berwarna emas. Itu tidak berfungsi lagi. Jangan kulkasnya. Sekarang tidak berfungsi lagi. Alice, kamu merusak dapur dan mengubah semuanya menjadi emas. Jangan cupcake-nya. Jika kamu mengubahnya menjadi emas, itu tidak bisa dimakan. Oh tidak, kamu mengubahnya menjadi emas. Bagaimana kamu akan mengatasi situasi ini, Alice? Mungkin akan lebih aman untuk mencoba yang lain dulu. Alice, berhentilah menggunakan sihir. Oh, sekarang apa lagi? Akhirnya, Ratu Salju di sini untuk menyelamatkan situasi. Saatnya membereskan kembali semuanya. Kamu akhirnya menyelamatkan situasi, Ratu Salju. Semuanya terlihat normal kembali. Tunggu. Dari mana datangnya cupcake sebanyak ini? Lain kali, kamu tidak boleh mengambil barang yang bukan milikmu. Oh tidak, sepertinya Alice dan Little Mermaid sakit. Untungnya, Dr. Snow White ada untuk membantu. Little Mermaid sudah disuntik. Sekarang giliranmu, Alice. Di mana dia? Kau tidak boleh pergi. Obat itu baik untukmu. Lihat baik-baik, Little Mermaid. Ayo, kau harus menemukannya sebelum sakitnya semakin parah. Kau tidak terlihat sehat, Alice.
Kau harus mencoba berani jika kau ingin sembuh. Apa itu tadi? Oh tidak, ia kelihatan sangat sakit. Mungkin jika kau memeluk bonekanya, kau tidak akan takut. Tidak terlalu menyeramkan, kan? Yeay, obatnya membuatmu sehat kembali. Kau dapat hadiah karena menjadi pemberani.